Le roman d'un chiffonnier. Vous demandez mes noms? Hélas, mon président, je n'en ai qu'un, le même que quand j'étais enfant. Il me fut donné par mes amis de classe, un nom qui fait qu'un jour de la vie on se lasse. Un nom de renégat, un vrai nom de bandit qui vous brise le cœur et vous anéantit. Déjà, la société, par trop accords, fait crouler l'avenir de celui qu'il porte. Mais, puisqu'il faut ici le dire, sans retard, ce nom, mon président, ce nom, c'est le bâtard. Quoique n'étant pas d'une naissance haute, j'ai pour arme un crochet, pour blason une haute, un bel âge, 20 ans, mais le deuil dans le cœur. Sitôt né, n'étais-je pas l'enfant du malheur? Maintenant, du bâtard vous avez connaissance. Laissez-lui en 2 mots expliquer sa défense, sans colère, sans pleurs, même sans avocat, car nul autre que lui peut expliquer son cas. Un jour, par trop d'amour, ma mère fut trompée, et par son séducteur bientôt abandonnée. Oh lâche, cela ne lui porta pas bonheur. 20 ans de bagne il eut pour crime à la pudeur, et quelques jours après, par un froid de décembre, au monde je venais dans une pauvre chambre, ayant pour mère un ange et pour père un bandit. Aussi dans mes veines coulait un sang maudit. Mais les conseils sont purs quand ils sont d'une mère, et le bon exemple enfin vous régénère. Près d'elle j'ai grandi, j'ai connu ses douleurs, et mon baiser toujours sut arrêter ses pleurs. À 14 ans enfin, je sortais de l'école primaire pour lui rendre, hélas, la vie bien moins amère. Et n'ayant pas grand temps pour apprendre un métier, je choisis le crochet et me fis chiffonnier. Oh, que j'étais heureux lorsqu'après mes tournées, je lui disais: voici le fruit de ma journée, gardez-le, c'est pour vous. Je ne suis plus enfant, mère, reposez-vous, c'est mon tour maintenant. Mais, comme on dit souvent que tout casse, tout lasse, ce bonheur sans retour au malheur a fait place. De cette vie enfin, mon pauvre cœur est là, car rien plus maintenant ne m'attire ici-bas. Un soir, que je rentrais, comme à mon ordinaire, fredonnant un refrain afin de me distraire, un éclair de fer passa devant mes yeux. Puis je m'arrêtai écoutant anxieux. Il me semblait entendre le bruit d'une lutte, puis un grand cri suivi d'une chute. Mon cœur s'arrêtait net. J'enjambai l'escalier, me trouvant en devant à l'étage premier. Mais là, c'est inouï. Je manquais de courage. Tout s'offrait à ma vue, un horrible carnage. Ma mère, tout en sang, gisait sur le carreau, au pied d'un homme affreux brandissant un couteau. Je m'élançai sur lui, et faisant volte-face, il s'élança sur moi. J'épiai ce moment, et profitant d'un faux mouvement, lui arrachant des mains son horrible lame, je la plongeai soudain dans le cœur de l'infâme. Ma mère, agonisant, me montrait ce bandit, me disant: c'est ton père, enfant, je te bénis.
Près d'elle, je restai toute une heure en prière, la regardant encore pour une fois dernière, voyant que son regard semblait fixer les cieux. Dans un dernier baiser, je lui fermai les yeux. Voici dans ces détails le récit de mon crime. Vous pouvez, si vous le voulez, me jeter dans l'abîme. Veuillez sans pitié faire parler les bois. Ce débouilli sur mon âme, hélas, n'a pas de poids. Vous pouvez au bourreau même livrer ma tête. Apparaître là-haut, ma conscience est prête. Car c'est un amour saint qui m'a fait criminel. C'est un amour filial. C'est l'amour d'une mère. C'est l'amour, le seul vrai qu'il soit pas chimère. C'est l'amour qui vous prend tout enfant au berceau et qui vous dure encore au-delà du tombeau. Sachez, messieurs, avant de me taire, que je le referai si c'était à refaire. Mais quoi fais-je erreur? Ai-je bien entendu, messieurs, vous m'acquittez? Le ciel m'avait bien dit qu'en commettant ce crime, au lieu d'un assassin, j'étais une victime, que le Dieu Tout-Puissant sortait dans mes bras pour venger ma mère et punir un forçat. J'ai 20 ans, je suis fort, je me dois à la vie, et je la sacrifie à la mère patrie. Je pars pour m'engager, et bientôt, sans retard, vers le sol africain voguera le bâtard. Et toi, du haut du ciel, ô ma très sainte mère, veille sur ton fils, désormais seul sur terre. Mais j'espère un jour te rencontrer là-haut, me faisant une gloire, France de ton drapeau.